Ah. Oh. Ora, ora, ora viva pesoal, mo ki nhores sta pa la na Arka-Buli? N ta spera ma nhos sta dretu. Oxi nu ta traze nhos Jair Rendall Almeida. Talvez falando asi, bu sa ta fika ku dúvida é kenha, má si N fla-u Expa Vi, bu ta fla, Epá, kel rapper di hip hop Arti. Mas antis disu Expa Vi dja pertenseba a otus grupu di rap. Sa ta fala nhos di Boy Sketch, Plutão, Rebeldes RDS y foi nes grupu ki el lansa primeru demo intituladu Terceiro Mundo Perdid, ki foi na anu 2000. Y na final di 2001 el kria si propi grupu ki da nomi di Hip Hop Art. Yeah! Es é hip hop arte retratadu só si história nigga! Yeah! Agora N kre pergunta-u si bu ta obi Expa Vi. Si sin, dexa na kumentáriu kal ki é tema ki el lansa ki más bu ta kurti. Bu pode sta dizatentu i ta fla ma Expa Vi dja dura ka lansa, mas isu ka ta pasa di ka verdadi. Pamodi Expa Vi ten stadu ta lansa novidadis i so es anu dja traze dos tema. Primeru ki N ta traze-u li é Na Fé. Un ta prei, un perdê, un inkontra d'novu, un kei, un prendê, un da un pasu más novu na, na, na fé. I sigundu tema ki el lansa es anu ta ben ku titulu Sen Odia, Sen Vinga. Un tema mutu forti i tanbe sensível pa temátika ki el ta traze. Tema nada diskunhesidu des rapper i si bo é si fan i bu ta sigil, bu sabi ma e ten stadu ta aborda kes tipu di kestons li, tipu rasismu, umanidadi, ka simé, diskriminason i otus temas. Expa-V ta faze un apelu pa umanidadi, direitus umanus, i e kre faze risgati di nos identidadi. Expa-V ta teme ma nu pode perde nos identidadi i nos stória na si totalidadi. Mesmu asin, e ta akredita na liberdadi, na odja nos povu alegri, puru i ku vontadi di vive, mesmu sendu pirsigidu, akuzadu, sufokadu ate para di rispira. E ta fla ma apezar di tudu es sufrimentu ki pesoas negras, pesoas pretu, pesoas di Afrika ta sufri, ma mesmu asin nu sta li ta kre vive komu ser umanu nes planeta. Sima N flaba, é ka primeru bes ki SPV ta aborda kes tipu di tematika li i E ta traze txeu na se múzika kel konfuzon ô konflitu ki izisti entri relijions, u ki ta faze-nu rikorda di tema Deuses i Homens, i tanbê kel Antikristu ki el lansa na se álbun Guerra Santa, ki foi na 2017. Rikorda un koxa. No t'vivê no dent d'apostasia Ke je ta pregá é primer é d'pratiká pedofilia Pa es bo é ma julga este é lama d'bo cegueira Enquanto bo t'krê na Deus es t'konsentid na bo carteira. Agora sim ta trazeu si novu tema Sem Odia, Sem Vinga ki sta dispunivel na si kanal na YouTube. N ta kunvidau a txeka un txerinhu i bai la panha da bu opinion, partilha pa otu pesoas konxe nos realidadi. Preconceito tudo bem velado, txeu gracinha e atitude Enquanto bo ti nega bo negritude Txiga kel dia ku um racista ta lembrou bom preto e luto. Si nu poi na fala di Expa Vi i di si kaminhada nu ta fika li dias ta konbersa pamodi é un joven ki ten stadu ta da kontributu pa rap sertamenti es valor ki rap kriolu sa ta ten oji ka i si aseitason Expa Vi tanbe kontribui i muitu pa isu kontise. Bon pessoal nu ta fika pa li, dja N fla-u, ba panha kel novu lansamentu di Hespa Vi i bu dexa bu opinion i faze-l boom! One love.